Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan na ning balayan ning mayap a pastul, at ing kapasalamatan da ri Gloria Matic, Annelisa Villapando, Iram Dimabuyu, Mr. and Mrs. Alex Pineda, Mr. and Mrs. Eduardo and Elizabeth Salalila, Cherry Gamboa, Lourdes Escoto, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Dali Canda, Nelson Drugstore, Jen's Chocolate Stores, Sweet Avenue Food Service, Jaime and Marie Julie Roman, Rosan Santos, kambe ra reng karelang pamilya. Para king makapasubaling kayadwanan da ri Alicia Samia, Mamerto Encinia Dizon, Augusto Calaquian, Mirna L. De Dios, Aris and Kim Santiago, Eduardo and Regina Gomez, PJ and Fatima Gomez, Enrico Morales, kambe ra reng karelang pamilya. Para king aldo nang kebaitan di Anthony Mabri Cabrera, 13 years, Chamela Zo Hilario, 2 years, Eduardo M. Salalila, at Edeliza C. Salalila. Para king malagwang kapaldanan da ri Angelita Angeles at Al J. David. Para king alang anggang kapaynawan di sablang kaladua, lalung-lalu na di Among Bong Gopez at Among Mar Miranda. King death anniversary da ri Gregorio, second year, Iluminada, Fatima Pasion, first year, Gregory Kerubin, second year, Adelaida Santiago, 40 days, Danilo Calma, 9 days, Felisa, second year, Segundo, Isabel, Manuel Senior, Ruben, Arturo Senior, Milagros, Marisa, Isabelita, Asuncion, Mark Christian, Fernando, Loreta, Melquiades, Jose, Manuelito, Teofilo, Rosa, Robina, Fatima, Gregorio, Victorio, Romeo, Ernesto, Julia, Cherry, Sergio, Prudencia, Benigno, Flen, Noel, Maria, Enrique, Isidro, Moises, Ariel, Rosendo, Edgardo, Lindon, Maria, Agida, Virgilio, Florentino, Angelo, Benjamin, Romeo, Ernesto, Nicolas, Dionisia, Dalisay, Gregorio Junior, Rolando, Benjamin, Eufemia, Teodorico, Aurelia, Villamor, Juan, Florentino, Remedios, Peter Chan, Antonio, Ursula, Gregorio, Adolfo, Asterio, Mario, Uldarico, Maria Victorina, Ricardo, Pablo, Silvana, Chan, Michael, Lorenza, Elby, Espiridion, Rufo, Pedro, Alberto, Jesus, Remilio, Joselito Rufo, Jason, Faustina, Maria, Tiburcia, Gloria, Ernesto, Melencio, Dalmacio, Carlito, at Irineo. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Anting metung a pamilya king metung a Dios, makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatiling parati kekayu ngan. At keka antimurin. Metung a Dios, atlu persona. Oyni ing Domingo ning Santisima Trinidad. Nanu ing panagkat na niti kekatamu, king kekatang bie kasalpantayanan? Nanu ing pawaga o paganaka na niti? Ing Santisima Trinidad, ya ing pialimbawanan a dapat tukyan ning banal a kapulungan, ing balang pamilya. Karing pinandit, e la meging larawan ning Trinidad ding kekatang pamilya. Sisian ta iti, ba tang maging karapat-dapat makisulu king dulang ning Ginu kaniting Eukaristia. Mitmung kapakumbaban nga tamung sumisi, aminan ku king Dios Ibpang mapamakalulu. At kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. O Dios a Ibpa mi, king pamitubud mu king amanu ning katutuan, at king espiritu ning kabanalan king yatu, pisyag mu karing tau ing makapagmulala mung misteryo. Ipagkalub mu sana kekami, king kapamilatan ning grasya ning tune kasalpantayanan, ing akilala mi ing ligaya ning alang anggang pangayatlu mung persona, at king kapamilatan ning upaya ning kamalan mu, asamban mi ing kametungan mu king pangaDios. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ding Kasebian. Makanyan ing sasabian ning kasebian ning Ginu. Ing Ginu, lelangan na ku kanitang kamumulan a miladlad ing kayang paksa, bayu pa migmula ing dapat na kanitang minuna. Ibat king alang angga, mitatag na ku king kamumulan, bayu ya pa minula ing yatu. Ala pang kalalaman inyang mibait ku. Ala pang batis a misisibul danum. Bayu la mipilmi king lugal da ring bunduk, bayu la miyubug ding bunduk-bundukan, misapwak na ku. Bayu ne pa gewa ing labuad kambe ding marangle na, o ding mumunang puling king alikabuk ning yatu. Inyang pekatigit ne ing suklub king babo, atyu na ku karin. Inyang dininan nang angganan a mabilug ing malalam a danuman, inyang pekakapal na ing lulam king banua, inyang pepalto na la ring sibul king kalalaman, at dininan neng angganan ing dayat malat, ban ing danuman e lalagpus kinepasigan. Kanitang binili ne ing pundasyun ning yatu. Atiu ku king siping na, kawangis ning masikan a talapagobra. Pamatulan ke aldo-aldo. Mamialungan alang tuknang king arapan na, at mamialungan nu man karin inyang ayari ne ing yatu. Matutula kung makiabe karing anak ding tau. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. O Ginu, kekaming Dios, sakdal ya degulan ing lagyu mu king kabilugan ning yatu. O Ginu, kekaming Dios, sakdal ya degulan ing lagyu mu king kabilugan ning yatu. Nung lawan ke ing maleparan a banua, a depat ding kekang gamat, at lawan ke ing bulan at ding batuin, at kekang inayus karing lugal da. A, nanu ya wari ing tau para pasingan me, ing anak ning tau para ika O Ginung kekaming Dios, sakdal ya degulan ing lagyu mu king kabilugan ning yatu. Dapot ika gewa me ing tau, mababa mung bagya king metung a dios. Pitunganan meng ligaya at kamalan. Gewa meng Ginu ring sablang dapat king gamat mu. Bibili mu ing sabla king daralpakan da. O Ginu kekaming Dios, sakdal ya degulan ing lagyu mu king kabilugan ning yatu. Ding kawan at ganadu detingan, wa, pati na ding animal a mangaliyap man, ayup a susulapo, asan king danuman, a gala-gala karing kadayat malatan. O Ginu kekaming Dios, sakdal ya degulan ing lagyu mu king kabilugan ning yatu. Pamamasang ibat king sulat ning Apostol San Pablo king kapulungan karin Roma. Kapatad, ikit tana't akilala angga keti king kapamilatan ning Ginu tamung Jesucristo, king kasalpantayanan mayayakit ing mipabanalan tamu't makayagum king Dios. Anti ning king kasalpantayanan at king kapamilatan nang Jesus, karin ta milyaring miras kaniting grasyang kekatamung kabibilian king kasalukuyan. Ikakatula ta uli nita ing kapanayan a atyu kekatamu. Kapanayan king pangarakayanan ta king ligaya ning Dios. Dapot, aliwa ngan ita ing malyari tamung ipagmapuri. Malyari tala namang ipagmapuri ding kekatamung kasakitan. Ding kasakitan a reti, balu tamu mamunga lang kapibabatan para kekatamu, at ing kapibabatan mandalang pamagparati, at ing pamagparati magdalang kapanayan, at ing kapanayan e makabigu kekatamu. Uling ing Dios, tigtug na na ing kayang lugud karing pusu tamu, king kapamilatan ning Banal a Espiritu a pegkalub na ning Dios kekatamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Ing Dios manibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Sinabi nang Jesus karing kayang alagad, "Dakal ku pa buring sabian kekayu, dapot e binang mayan para kekayu ngeni. Dapot nung datang ne ing Espiritu ning katutuan, ya tayran na kayu king ganap a katutuan. Anti na ning e ya magsalita king sarili na, nune sabian na itamung kayang dimdam, at magsalita ya dikil king bage a paintungul. Paligayan na ku, anti ning ing sablang sabian na kekayu, manibat king kanakung sukat sabian. Ing sablang atyu kang Ibpa ku kanaku, inya sinabi ku, ing sablang sabian na kekayu, manibat king kanakung sukat sabian." Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. At Happy Father's Day karing kekatang tata. Paki-greet tala pa pung Father's Day ing kekayung tatang. Palakpakan tala pu ring haligi nang tahanan. Katyempu na ning okasyon a ini para king aldo da ring tata. Kutang, pilan la reng bawang keng bahay kubo? Pilan la? Atlu. O, bakit atlu? Kanta taya. Sibuyas, kamatis, bawang at luya. Pilan ya? Atlu ya. Pero balamu mali ya grammar, ne pu? O, ba't atlu ya? Dapat atlu la. O, ita ing ustung grammar. Atlu la. Pero atlu ya. Palage ku, itang ginawa keng kantang bahay kubo, balu ne ing pagpiesta ta ngeni. Ing Dios atlu ya. Ot e ya atlu la. O yan, ing misteryo ning Santisima Trinidad. Metung a Dios, atlu ya. Makananu taya kanung simpling intindian ing misteryong, malalam a misteryong iti? Ngarang kukutang deng dakal a sinubuk pakiintindian iting malalam a misteryo. O ba't kailangan na pangatlu? Why does God have to be three in persons? O ba't kailangan pangatlu? Pwede namang metung ya mu, Ibpa ya mu, o Anak ya mu, o Espiritu ya mu. Ot kailangan pang metung a Dios, Ibpa, Anak, at Espiritu? Ing pakibat kanyan, akit taya king Ebanghelyo nang San Juan. Nganang San Juan, ing Dios, nanu ya? Ing Dios, lugud ya, nganang San Juan. Ing Dios, lugud ya. Hi? Malabug yata ing pakibat. Ing kutang, o ine. O ba't kailangan na pangatlu king persona? Ing pakibat, uling lugud ya, nga mu? Balamu, sintunadu yang bagya. Ne pu? Pero o ita talaga ing pakibat, because God is love. Ngeni, o ba't o ita ing pakibat? I San Agustin, atin yang pamipalino kanyan. Ngana, isipan ye ngana, ing relasyun na ning lulugud, ing luluguran, ampo ing pamikalugud na ning lulugud at ing kaluguran. The lover, the beloved, and the love between them. Ba kanita mas simpli ya, ing tatang, ing lulugud, ing kaluguran na, ing ima, at itang karelang pamikalugud, mamunga, ing anak. Makanyan ya kanu ing Santisima Trinidad. The lover, the Father, the beloved, the Son, and the love between the Father and the Son is the Holy Spirit. Three persons, one God. In short, king suma total, ing Santisima Trinidad, at the heart of this mystery is a relationship of love, a loving relationship. Pamiyabe king lugud. O, ing tutuking kutang kanyan, o ine. Medyo aintindian ta ne. O ba't atlu ya? Uling lugud ya. Uling relasyun ya. Uling e pwedeng ing lugud ala yang object. E pwedeng malugud kang tau pero ika ing dili. Ali, you need an object, the object of your love. Love has to flow karing aliwa. Ngeni ing tutuking kutang, if at the heart of the Trinity is a relationship, nanu ya king Kapampangan ing relationship? Relasyun, pamiyabe, pamiyabe, pagsasama. O ba't nanu ing importanteng sangkap king metung a relasyun? E pwedeng mawala. You cannot call a relationship relationship without this. E me pwedeng ausan relasyun nung ala iti. Nanu ita? Ring aliwa, sabian da kekayu, respetu, Among. Pwede. Tiwala, Among. Pwede. Katapatan, Among, loyalty, fidelity, pwede. Pero ating mas basic kanita. More basic than faithfulness, fidelity, respect, is sharing. Sharing. King Kapampangan, pamidake. Pamidake, pamandake. E wari ngana ning Ginu king Ebanghelyo, ing sablang idake na kekayu ning Espiritu, manibatan kanaku. At ing sablang atyu king Ibpa, kanaku, ngana. So at the heart of the Trinity is a relationship of sharing. Sharing. Siguru dimdam yu ne itang kwentung ating metung a yapu, delawan no ri lolo ampo i lola na. Pagdala nong hamburger. Ay, maka-live ku pala, pota, bala da e ku biasa mag-pronounce hamburger. Hamburger. So, ngana, pigdala nong hamburger. Ing lola, biklat neng agad ing kayat, manyaman neng pengan ing hamburger na. Kabang mamangan ya ing lola, i lolo, lalawen ya ing kayang asawa. Ini namang apu, lalawen ne i lolo na. Amazed keng ganakan na ning lolo, ngana ning apu, "Lo, ang bait niyo naman po, hanggang ngayon po, hindi kayo kakain hangga't hindi busog si Lola?" Mekibat ya ing lolo, ngana, "Hindi, apo. Hinihintay ko lang yung pustiso niya," ngana. "Pagkatapos niya, ako naman," ngana. Metung la pala pustiso. O, ita ing sharing. Ikayu pung talasawa keni, agyu yung maki-share pustiso keng asawa yu? Ali siguru. But that is exactly what it means to share. To share your intimate self. Idake me ing sarili mu keng taung pakamalan mu. E ka pwedeng makipagrelasyun nung e mu agyung midake. Relationship entails sharing. That is basic. Pamidake. Makanyan ya ing bie na ning Santisima Trinidad. Pamidake. Kadua, pota kanung midadake ka king sarili mu, bisa ka tali, kung toro lalalam ing pamikalugud, mawala ne itang keka ampo ing kaku. Nanu na ing mitagan? Kekata. Kekata. The yours and mine fades. What remains is the ours. Ours. There cannot be ours if there's no sharing. Ing kadua, importanteng sangkap ning metung a relasyun. E na ka man milub keng metung a relasyun nung saradu ya. So, it has to be open, makabuklat. Nang buri nang sabian ning makabuklat ya? Welcoming, welcome others, inclusive, ngara kanyan. Inclusive, e ya exclusive. So, ing motto na ning relasyun na ini, the more, the merrier. makatiman lang masanting reng tatang. Aliwa pu ita ing buri kung sabian. Aldo yu pa mu ngeni. Ing buri na pung sabian ning the more the merrier keni, e ya king kontekstu na ning talasawa. Nune, king kontekstu na ning barkada. Barkada. Friendship. Ngana ning metung a talasulat, "The only love that lasts is friendship." Wa pin naman, potang reng miasawa, e la pa misawa, magumpisa lang mikaluguran. Pakipagkaluguran na ka pa. Potang kai, it will develop into a loving husband and wife relationship. Potang maluat na ko maluat miyabe, you will go back to being friends. And that is the most basic. Kanya pin, without the relationship of barkadahan, if it is not open, tambalamu, ay, ikami mu, exclusive ya kekami ini. Nga, makanyan. We do not reflect the essence of the Trinity. Ing relasyun king Santisima Trinidad, manabe ya. Manabe. Kayabe ka. Na ing kabaliktaran na, manabi, tatapus mu la. Ay, e ko kayabe keni, ikami mu. Nya pin pu buri ke itang tagline ning ice cream Selecta. Nanu ing tagline na? Selecta Ice Cream, 3 in 1 plus 1. Ngana. Ay, dapat bayaran na kata ning Selecta kanyan, in-advertise taya. 3 in 1 plus 1. Ninu ing 3 in 1? Ing Dios. 3 in 1. Ninu ing plus 1? Itamu. Ika, aku, itamu. We are welcome. We are invited. We are sharers of the life, the divine life of God. Nya pin, kanita pu ating usung terak, itang ausan dang line dance. Balu, reng pung medyu makaedad na, balu de pa ini. Line dance. Reng teterak, teterak la, teterak la, potang kai, magpila la, kabang teterak la, puntalan do reng anggang e la biasang tumerak, anggang pares lang kaili o wanan a bitis, makiabe la ketang terak, anggang makapila la mu teterak, no ngan deng tau. You don't have to be graceful in dancing. You just have to be part of the dance. At the end of the day, atyu na ko ngan king dance floor, teterak na ko ngan. Makanyan ya ing bie na ning Santisima Trinidad. Nya, iting kapiestan, paganakan na kekatamu, palalaman tala ring kekatang relasyun, king kekatang pamilya, king kekatang komunidad, king kekatang balayan. Today, we also celebrate Father's Day. Kasanting nang paganaka. Uling ngana nitang abasa ku, "You fathers," ngana, "you are your sons' first heroes, and you are your daughters' first love." Kadagul a responsibilidad, ne pu. Ika ing mumunang idol da reng anak yung lalaki. Ika ing mumunang sinta da reng kekong anak a babai. O makananu, nung e ka matulid pamibiebie. Bisa ta man ampong ali, asneng karagul a impluensya ing tatang, nung makananu do lalawen deng relasyun ding karelang anak. E wari atin pin kasebian, like father, like son, ngara. King Kapampangan, ing luksu ning gendong kambing, ing bisero antimurin, ngara. You have to, this is a challenge for all of us. Itamu anting tatalakad tatang. We have to live our lives well. Uling, oren deng anak tamu. Sana, apagmaragul da katamu at ing kekatang bie, ring kekatang anak. Kutang, pasibayu, pilan la ring bawang king bahay kubo? Atlu ya. O, king Dios, makanyan mu naman, atlu ya. Atlung amanu, ban ituru kekatamu ing peka pusu na ning bie ning Santisima Trinidad. Pamiyabe, relationship. Pamandake, sharing. Pamanabe, welcoming. Amen. Pasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu. at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kitmuan king lugud ning kekatang Ibpa, bustan yung ing Banal a Espiritu, nganang manalangin ibat karing kekatang pusu. O banal at mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. O banal at mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. O Ibpa ming sablang lugud, ibili mu karing pusu mi ing kapagnasan, magdulap pamisanmetung at kapayapan para karing sabla, inya ngaming manalangin. O banal a mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. O Ibpa ning meto ketawan, papanatilian mung mabie at pasiknangan king balang kasalpantayanan ing kapanayan milapit keka antimong makananu kang milapit kekami, inya ngeni ngaming manalangin. O banal at mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. O maglalang at magligtas ming Ibpa, pisanmetungan mu la ring sablang Kristiano king kametungan ning metung a kasalpantayanan, at king bukud mung dalan ning bie nang Jesus a Anak mu at kapatad mi, anyang ngaming manalangin. O banal at mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. O Ibpa, kakaluguran ding tau, iyangat mu la ring atyu king kaligaligan at sakit, ibie mu karela ing tetagan, manatiling manalig keka, at ing kapanayan a milili karela, inya ngaming manalangin. O banal at mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. O Ibpa ming kekang Anak, bustan mung diling sablang komunidad Kristiano, munye lang patutu king tapat mung pamaglingap, king kekang katimawan, katuliran at tula, inya ngaming manalangin. O banal at mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, at iuli na katamu king maligayang bie. Manalangin ta king Ginu. O banal at mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. Ngeni, yatuan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Kambe da ring kekatang kapagnasan, panalangin tala ring kekatang pakamalan a tatang. Mananasanang king saup at grasya na ning Dios a kekatang Ibpa, parati lang mipasiknangan, barang agampanan ing karelang tungkulan karing karelang pamilya at anting mayap a lelangan. Ding tatang a makarayu karing karelang pakamalan, karing karelang pamilya, uli na ning kapanintunan. Ding tatang a miparayu karing karelang kaluguran, uli na ning e pamikaintindi. O banal a mayupaya ming Dios, pakiramdaman mu kami. O malugud a Ibpa mi, pakiramdaman mu ing panalangin mi uling papasyag na niti ing pamakisamak mi keka at karing kapatad mi kang Kristo, yang Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu, at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ginu mi, bendisyunan mu iting ain mi king sakripisyu, ngening mamaus kami king banal mung lagyu, at king kapabilatan na, papalyarian mu kami namang maging alang anggang daun keka. Iyagam mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus ing purian at pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud at maganaka, ampat kambe ning bugtung mung Anak at ning Banal a Espiritu, metung ka mung Dios, metung ka mung Ginu, metung mu king pangaDios, dapot atlu king pangapersona, e king kametungan ning persona, nune ing metung a kaDiosan, uling ing pepahayag mu kekami dikil king ligaya mu. Sasalpantayanan mi naman dikil king Anak mu, at dikil mu naman king Banal a Espiritu. Alang pamiyariba, ban king pamangilala mi king tune at alang anggang Dios, samban mi ing kasarilinan ning balang persona, ing kametungan king kaDiosan, at ing pamipante king kamalan. Iti ding sablang koro ring anghel at papasyag da, alang tuknang, daralit da aldo-aldo, king mikakametung mung siwala, ngaming mangpupuri. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalan ku, pabanalan mu sa ring ngan king Espiritu mu, ban kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya migawang kusang lub king pamanyasa at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka, pinuri, dinwang ne iti karing disipulo na, ngana: Kunan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o makapangalulu Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu mi pung pasalamatan keka, ing pepayarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba mi pung ipagamuamu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king meto a yatu, ban miganap king lugud, kambe nang Leo a kekaming Papa, Florentino a kekaming Obispo, Casiano a kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari, diakono, at ding sablang susuyu king banal a pagluluman mu. Ganakan mu la naman pu ding kapatad ming matudtud na king kapayapan. Tanggapan mu sana king kekang kayarian. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat mangkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu ning Dios, i San Jose, ing banal nang esposo, ding sablang apostol at santo a tinupad king banung kaburian, king kaba ning panaun. Pupurian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo. Amen. King kapamilatan na, kambe na, ampon kaya, kaluguran ning Banal a Espiritu, sablang parapat ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Maus ta ngeni king Dios a kekatang Ibpa, king panalangin tiru ning Anak, kapamilatan ning Banal a Espiritu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. At ing kayupayan, ampon ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ginu mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. King masayang paralan, idake taya king balang metung ing kapayapan nang Kristo. Kapayapan kekongan pu. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing pepakilala king Ibpa, a mitubud king Espiritu. Mapalad tamu, itamu ngan ausan tanggap king keyang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mawari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. O Ginu, Dios a Ibpa mi, pasiknangan mu kami kabilugan a pangatau king kapamilatan ning pamananggap mi kaniting sakramento, at king pamangilala mi king kabanal-banalan at alang anggang Trinidad, at ing e mapipirake nang kametungan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pa pu. Atin la pung sidya ring kekatamung media, para karing kekatang tatang. Happy Father's Day, Daddy Makoy. I love you. Happy Father's Day, Daddy. I love you. Ika ing sikanan mi, ika ing sandalan mi, ika ing pialimbawanan ing bie king bie mi. Katawan mung saya, bitis mung abtakan, gamat mung mangaspa, uli ning obra. Happy Father's Day, Papa. I love you. O Tatang ku, kaluguran da ka, lugud ning Dios Ibpa, kekami mu pawagas. O Tatang ku, kasalanan mi, ika ing sandalan mi, ika ing pialimbawanan, ing bie king bie mi. Katawan mung saya. Happy Father's Day, Dada. I love you. Bitis mung agtakan, gamat mung mangaspa, uli ning Happy Father's Day, Dad. We love you. O Tatang ko, kaluguran da ka, lugud ning Dios Ibpa. Happy Father's Day! Agkatan ko pung lumapit ding tata keting arapan para king pamamendisyon. Deng tatang, ito po. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. O Dios a Ibpa mi, king kekang lugud lelangan mu ing sabla. Bendisyunan mu la reting lalaki ban mipasiknangan la anting tatang. Mananu na sanang masalang sunlag ing karelang kasalpantayanan at lugud. Gawan mu lang pengaring apagmaragul at igalang ra ding karelang anak at pamilya. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Palakpakan tala pu reng kekatang tatang. Yari tana pu magbalik reng kekatang. Pota pu kayari ning misa, atin kaming token a sidya para kekayu king parish hall, ne pu, kayari ning misa. Ngeni pu, ing kekatang financial report. Ibie ke pu kekayu ing statement of income and expenses for the period ending May 31, 2025. The following are our income derived from mass collections, 223,704 pesos, mass intentions, 33,600 pesos, baptism, 49,350 pesos, canonical documents, 700 pesos, mortuary, 20,000 pesos, office donations, 3,277 pesos, online donations, 5,268 pesos, giving us a gross income for the month of May amounting to 335,899 pesos. Reni naman pu reng kekatamung operation and parish rectory related expenses. Operational expenses subtotal is 76,700 pesos. Parish rectory related expenses subtotal is 84,954 pesos and 52 centavos, giving us the total expenses of 161,654 pesos and 52 centavos. Deng pung kekatamung total expenses, i-less tala from our gross income for the month of May, giving us an excess from income over expenses amounting to 174,244 pesos and 48 centavos. of which 50% will be the share for parish fund and 50% will be the share for parish priest discretionary fund. And that 50% is 87,122 pesos and 24 centavos. Munta ta naman pu karing kekatamung parish funds. Our parish funds available as of April 2025 is 280,322 pesos and 7 centavos. Pero mika expenses tamu pung amounting to 197,796 pesos, giving us the fund balance of 82,526 pesos and 7 centavos. Pero i-add ta la pu reng kekatamung PFC donation, which is 58,738 pesos and 50 centavos, and our 50% share for parish funds, which is 87,122 pesos and 24 centavos. So that our total funds available as of May 31, 2025 is 228,386 pesos and 81 centavos. Kekayu ngan pung alasawang sasaup at susuporta king kekatamung parokya, dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Keng pung tutuking Domingo, reta pung bisa pang mag-offer sabun, pamipi ampong pandilu, malyari ke pa pung tanggap para pagpamie tamu karing kekatang indigent families keng June 27. Talakad tamu pu. Talakad tamu pu. King kabubusalan ning misteryo ning Santisima Trinidad, atlung amanu, pamiyabe, relasyon, pamandake, sharing, pamanabe, welcoming. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Tanggapan yu ing bendisyun ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang kapagmasusyan midaun ne, ume na kayu, biayan yu ing kasalpantayanan yu king metung a Dios, atlu persona. Salamat king Dios. Magrasyang Domingo, Happy Father's Day.